La pluie de novembre n'était pas de l'eau, mais une nappe de plomb fondu qui écrasait la ville sous un linceul gris. Je marchais, le col de mon manteau relevé, sentant le poids froid de l'argent béni contre ma cuisse. Mon métier était simple, gravé dans la haine et la poussière des cryptes, purger le monde de la vermine qui ne respire plus. Elle était là, quelque part dans ce labyrinthe de briques rouges et de ruelles suintantes. Pendant des mois, je ramassais les restes de son passage. Des corps vidés, non pas avec la sauvagerie d'une bête, mais avec la précision chirurgicale d'une esthète. Elle ne se contentait pas de se nourrir, elle sculptait la mort. J'avais trouvé un jeune homme dans une impasse, les veines de son cou ouvertes comme des pétales de rose, disposé sur un lit de débris, avec une grâce qui m'avait donné la nausée, autant qu'un frisson interdit. Je pénétrai dans l'immeuble décrépit. L'odeur me frappa immédiatement, un mélange de moisissures, de vieux parfums de violette, et ce fumet métallique, lourd, indéniable, le sang. Je montai l'escalier, chaque craquement du bois résonnant comme un coup de feu dans mon crâne. Arrivé au 3e étage, la porte du fond bâillait. À l'intérieur, l'obscurité était totale, une matière organique qui semblait respirer. Je sortis ma dague, le reflet de la lame captant la lumière faiblarde du couloir. Puis, je la vis. Elle était assise, au milieu de la pièce, sur un fauteuil à la tapisserie déchirée. Elle ne me regardait pas. Elle caressait le visage d'une silhouette affalée à ses pieds. Un homme, ou ce qu'il en restait. La peau de la victime était d'un blanc de porcelaine cassée. Elle tourna lentement la tête. Ses yeux n'étaient pas rouges comme dans les légendes absurdes, mais d'un noir de pétrole, profond, des gouffres où la lumière mourait sans laisser de traces. Sa beauté était une insulte à la vie, une peau si pâle qu'elle semblait translucide, des lèvres d'un carmin si sombre qu'elle paraissait presque noire. Je ne frappais pas. Ma main, pourtant habituée à la mise à mort, trembla. Ce n'était pas de la peur, c'était une reconnaissance, comme si chaque atome de mon être, dévoué à sa destruction, venait de trouver sa raison d'exister. Elle sourit, un mouvement imperceptible qui dévoila la pointe d'un canin de nacre. Elle se leva, ses vêtements de soie noire bruissant comme des ailes de corbeau, et s'approcha de moi. L'air devint rare, elle ne fit aucun geste agressif, elle se contenta de s'arrêter à quelques centimètres de moi. Je pouvais sentir son absence de chaleur, un froid sidéral qui émanait de son corps, contrastant avec l'odeur envoûtante de la tubéreuse et de la charogne fraîche. Sa main, longue et fine, remonta le long de mon bras. Ses ongles, semblables à des griffes de verre, griffèrent doucement le cuir de ma manche avant d'atteindre ma gorge. Elle ne cherchait pas le combat, elle cherchait le pouls. Je restai pétrifié, le souffle court. La dague tomba au sol dans un tintement sourd. Un traître, mon propre corps me trahissait, chaque pore de ma peau réclamant le contact de ce cadavre sublime. Elle pressa son corps contre le mien. Il n'y avait aucun battement de cœur en elle, juste une inertie glacée qui m'attirait comme un aimant. Ses lèvres effleurèrent mon oreille. Je sentis la pointe de ses dents gratter la peau sensible de mon cou, sans percer, un supplice de plaisir et de terreur. Ma main, guidée par une volonté qui n'était plus la mienne, s'égara dans sa chevelure d'ébène. C'était de la soie liquide. Elle me poussa contre le mur délabré, ses yeux ancrés dans les miens. Dans ce regard, je vis des siècles de solitude, des milliers de meurtres et une faim qui ne s'éteindrait jamais. Elle déchira ma chemise d'un geste sec, exposant ma poitrine au froid de la pièce. Sa langue, chaude contrairement au reste de son corps, traça une ligne de feu de ma clavicule jusqu'à mon plexus. L'horreur de la situation s'effaçait derrière une extase morbide. Je savais qu'elle venait de tuer, je savais que j'étais le prochain, et pourtant, je n'avais jamais autant voulu vivre que dans cet instant de mort imminente. Je l'embrassai avec une rage désespérée, goûtant sur ses lèvres le sang encore chaud de sa précédente victime. C'était un baiser de cendre et de fer, une union entre le bourreau et sa proie. Elle s'écarta brusquement, un éclat de cruauté brillant dans ses prunelles. Elle pointa du doigt le cadavre au sol, puis son propre corps, comme pour me montrer l'unique destin qu'elle offrait. Puis, d'un mouvement d'une rapidité inhumaine,
elle se volatilisa dans l'ombre de la fenêtre ouverte, me laissant seul avec mon désir et ma honte. Les jours suivants furent une agonie. Je ne dormais plus. Quand je fermais les yeux, je revoyais ses mains pâles découpant la viande humaine. Je retournais sur les lieux de ces crimes, non plus pour enquêter, mais pour respirer ce qui restait d'elle. Je la retrouvai dans une ancienne chapelle désaffectée, aux vitraux brisés. Le sol était jonché de pétales de lys flétris et de restes humains, disposés avec une symétrie terrifiante. Elle m'attendait, assise sur l'autel profané. Elle tenait dans ses mains le cœur encore fumant d'un homme. Elle le portait à sa bouche avec une délicatesse de communiante. Le sang coulait sur son menton, tachant sa robe blanche, un blanc virginal qui hurlait au blasphème. La scène était d'une horreur absolue, un cauchemar de viande et de sacré, et pourtant, je la trouvais magnifique. Je m'approchai, elle laissa tomber l'organe charnu et se tourna vers moi. Elle semblait plus forte, plus vibrante. Elle s'avança, marchant sur les débris de verre et de chair sans sourciller. Cette fois, ce fut moi qui pris l'initiative. Je la saisis par la taille, l'écrasant contre la pierre froide de l'autel. Je me fichais de sa nature, de ses victimes, de mon âme. Je voulais me perdre dans cette obscurité. Elle lacéra mon dos de ses ongles, creusant des sillons sanglants que je ne sentais même pas, anesthésié par l'adrénaline et le désir. Nous nous unîmes là, au milieu des restes de ceux qu'elle avait dévorés. C'était un acte de guerre autant que d'amour. Chaque gémissement était étouffé par le poids du silence de la chapelle. Elle était d'un vide insatiable, et je cherchais à le combler avec ma propre vie. Dans l'étreinte, elle planta enfin ses crocs dans mon épaule. La douleur fut une explosion de lumière blanche. Je sentis ma vie s'écouler en elle, et un flux de chaleur aspiré par le néant. Je ne luttai pas, j'offris ma gorge, mon sang, mon être. Je voulais devenir une partie de son horreur. Le poison de son baiser s'instilla dans mes veines comme une encre froide. Les jours qui suivirent ne furent qu'une longue hallucination. Mon corps, autrefois temple de la discipline et de la chasse, se défilait. Ma peau devint d'une pâleur de craie, mes sens s'aiguisèrent jusqu'à la torture. J'entendais le battement de cœur des rats dans les murs, le flux de la sève dans les arbres morts du parc, et surtout, j'entendais son appel. Ce n'était pas une voix, mais une vibration dans la moelle de mes os. Je la traquai à nouveau, non plus avec l'acier à la main, mais avec la supplique du damné. Je la trouvai dans les catacombes oubliées sous l'opéra de la ville. L'air y était saturé d'une humidité fétide, une odeur de terre remuée et de décomposition ancienne. Elle m'attendait, drapée dans une robe de velours rouge si sombre qu'elle paraissait faite de sang coagulé. Elle tenait une dague de verre, fine comme une aiguille. Autour d'elle, les murs étaient tapissés d'ossements humains, disposés en motifs géométriques parfaits, une cathédrale de mort dont elle était l'unique déesse. Je m'agenouillai devant elle, non par respect, mais parce que mes jambes ne pouvaient plus supporter le poids de mon obsession. Elle passa la lame de verre sur ma joue, laissant une traînée de feu glacé. Elle ne mangeait pas seulement mon sang, elle dévorait ma volonté. Je voyais dans ses yeux le reflet de ma propre déchéance, et je l'aimais pour cela. Je l'aimais pour chaque cadavre qu'elle avait laissé derrière elle, car chaque vie fauchée était une preuve de sa puissance divine et terrifiante. L'érotisme de cet instant était insoutenable. Elle s'assit à califourchon sur moi, ses cuisses de marbre m'emprisonnant. Elle déchira ma peau avec ses ongles, non plus par accident, mais avec la méthode d'une bouchère amoureuse. Elle lécha les plaies, sa langue râpeuse, envoyant des décharges électriques à travers mon système nerveux à l'agonie. Je n'étais plus un homme, j'étais une offrande. La scène tourna au cauchemar éveillé. Elle m'entraîna vers un lit de pierre recouvert de mousse noire. Là, dans la pénombre striée par la lueur de quelques cierges de suif, elle entreprit de me défaire. Ce n'était pas seulement une union charnelle, c'était une dissection. Chaque caresse était une entaille, chaque baiser un prélèvement. Elle semblait pouvoir extraire l'essence même de mon humanité pour la remplacer par son vide. Je sentis mes côtes craquer sous la pression de son étreinte inhumaine. La douleur et le plaisir fusionnèrent en une seule sensation, une extase hurlante qui m'arrachait des sanglots muets. Elle m'offrit alors un calice de pierre. À l'intérieur,
un liquide épais, noir, qui dégageait une odeur de cuivre et de musc. Je savais ce que c'était. C'était le sang de ses précédentes victimes, purifié par son propre métabolisme monstrueux. En buvant, je signais mon arrêt de mort. En buvant, je devenais ce que j'avais juré de détruire. Je bus jusqu'à l'étouffement. Le liquide brûla ma gorge, transformant mes entrailles en un brasier de glace. Elle riait sans bruit, son visage se transformant, perdant sa beauté éthérée pour laisser place à la prédatrice absolue. Sa mâchoire se décrocha légèrement, révélant des rangées de dents acérées. Elle ne me voyait plus comme un amant, mais comme une réserve de vie qu'elle allait vider jusqu'à la dernière goutte. Nous nous perdîmes dans une danse de membres et de morsures, un enchevêtrement de chair vivante et de chair morte. Je griffais son dos, arrachant des lambeaux de sa peau froide qui ne saignait pas, pendant qu'elle plantait ses doigts dans mes blessures ouvertes, jouant avec mes nerfs comme les cordes d'une harpe macabre. L'horreur était totale, mais mon adoration ne faiblissait pas. J'étais l'esclave volontaire de ma propre destruction. L'aube approchait, même ici, dans les entrailles de la terre. Je le sentais à la pression de l'air. Elle devint soudainement fébrile, ses mouvements plus brusques, plus désespérés. Elle se jeta sur moi pour une dernière étreinte, une dernière ponction. Mais quelque chose avait changé. Le sang que j'avais bu, son sang mêlé à celui des morts, agissait comme un acide. Mon cœur, épuisé, commença à battre une dernière fois. Un spasme violent qui projeta mon sang vicié directement dans sa gorge, alors qu'elle me mordait. Elle recula dans un cri silencieux, se tordant de douleur. Mon amour pour elle était devenu son poison. En essayant de m'assimiler, elle avait absorbé ma haine résiduelle, celle du chasseur que j'étais autrefois. Je la regardais se consumer, sa peau si parfaite commença à se craqueler, non pas par le soleil, mais de l'intérieur. Des flammes bleutées s'échappaient de ses yeux et de ses pores. Elle rampait vers moi, ses mains cherchant encore mon contact, non plus pour me tuer, mais pour trouver un secours que je ne pouvais lui donner. Je me traînais vers elle, mes propres forces m'abandonnant. Je l'entourais de mes bras, alors qu'elle tombait en cendres. La chaleur de sa combustion était la seule chaleur que j'ai jamais reçue d'elle. Je sentis mes propres poumons se figer, mon sang se changer en poussière de verre. Il n'y a pas eu de mots, pas de pardon, juste deux monstres s'effondrant l'un sur l'autre dans le silence des catacombes. Je mourus en la serrant, goûtant une dernière fois la poussière de ses lèvres qui s'envolaient dans l'obscurité. Le chasseur et la proie ne faisaient plus qu'un tas de cendres grises sur le sol froid, une tache sombre que l'histoire oublierait, un amour né dans le sang et fini dans le néant, sans témoin, sans Dieu et sans espoir. La traque était finie et le vide avait enfin triomphé.